আপোনাৰ বঢ়িয়া হওক বুলি আপোনালোকক BJP le Congress নানা বিষয় লৈ পেলাই প্ৰলোভন দিব পাৰে, কিন্তু আপোনালোকে আওকাণ কৰিব লাগে, শুনিব নালাগে, শুনি পঠাই দিব লাগে। যদি আপুনি Congress Party ho Diphu a election campaign a kache ding u ahin, tua hi bus sunga katou uvin. Mi kanga ahin, kakim hih lai uvin, kalhun teng uva ahile video kahin kap kit ding ahi. Chule jat vana kibon cheh ati uvin le kakibon hi, jat vana. Nahin ve vo Congress Party ho campaign bol a che ho. Ga, so ve ta so ko jat. Ko. Ni ve ta va lang ho, ni ka ta ma ka ta ho, ei mi ho ka hi. Ta lang khui le. Bharatiya Janata Party chu BJP ho. Sa kum na ho Diphu hi o guys, ve ven gari ong ho hin. Congress Party ho campaign bol a kache u, kasot kai kai lou vang kahe tapouve. Ka loinu ahi ama hi. Jo, jo se. Ama hi Thingpijang Gaonbura hi, Karbi Anglong a in tamna pen ko. Ama hi. Kei kahi. Namin tai o. Nga sei thang o. Ya lun mang hi ama hi. Keiho Karbi Anglong district a dinga na in tamna pen Thingpijang ma cha haosapu hi Gaonbura. Song ga ve vo, song. Ma hong hi. Ma hong ga ve vo, guys. I son kai di em he no tu chung i Congress. Kai diu chu. Son ho ne. Oh. I kai diu he gol mo. Oh, i kai va hi le i pin bol di. I kai leo o. I hinom ta hin ko i man diu he. Pathen phatecha kihou di. Pathen phatecha kihou di. Yo, Christian te a dinga vang Congress kalum hi na. Nga ve mo lang ho jong ko. Chu lang ho jong ko. Thong. Mo guys. Ama hong campaign bol a che ahi ta. Ma khoi a pa Simon. Lai khu BJP ho. In, ei. Guys, viewers ho, Diphu nom nasa nau vem? Nangin chan tabang nasa vem, bang mo nasa vem? Amaho jong hi, amaho jong hi. Ama hi Lhangvi Cambodia director pa. Guys, tuni hi Congress Party ho campaign bol a Diphu a kache u ahi. Kasot kai na diu vem, kasot kai kai lou vang kahe tapoi. Hiche a ding ho sese jong hi. Eimi ho video. Nani na min hon pi hon ta. Kei, ama to sa. Oh, oh, hi. Nana. Kei min hile Sinu. Tuni ma nang min la le. Kei la Zoli ti hin. Oh. Tuni hi, iche nau hi Congress Party ho chu campaign bol a che, sot kai diu vem tahsan hon nai nangni in. Iti. I sot kai tho tho. Oh, iti tahsan lel sasa, kiniam lel sasa nu hung jing ha. Sot kai hi jong le hen athupi hi e. Christian hina toh kitoh a chu Congress sot diu mong hi in. Chu khu hi lai a kakijot lut diu hi, lai khu meeting katou diu hi. চেয়াৰটো এইটো ওলাই কিনে এৰেঞ্জ কৰিব লাগিব, এইটো চেয়াৰটো। Mipi ho hiche meeting a tou ho. Ama khu la sa thei thei. Em na sa na vam gai. Guys, Congress ho a le le kati chu kahin seikhel ahin. BJP le Congress joint meeting, mass joint meeting ahin, amaho hi pangkhom ding, toukhom a kihoulim diu, kihoukhom diu dan hi dan ahi. Nei ne them uvin. Kahin kiseikhel ahi, jingkah langa chu. ভাৰতীয় জনতা party president Roland Killing আৰু আমাৰ মাজত Eipui ho ma chun Congress ho ahi tia eipui le atia chu kahet ahin. Kalhun a chu BJP ho thil kamu sau sau le kalungdong ahivanga chu tua chu mass joint meeting Congress and BJP joint meeting jo ahi ta le. Election. আৰু আমাৰ নীৰেনময় বংশা। আজি যি অধিক ভোটেৰে, বিপুল ভোটেৰে জয়যুক্ত কৰিব বুলি আশা আৰু কামনা কৰি মই মোৰ বক্তব্য ইমানতে সামৰিছো। মোৰ লগতে সকলো ক'ব, ভাৰত মাতা কি। আৰু এবাৰ জোৰকৈ, পুৰা। জিন্দাবাদ। ধন্যবাদ। এতিয়া মই আমাৰ সকলোৰে পৰিচিত আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ honourable CEM sir doctor Tuliram Ronghang ছাৰক মানি ৰাখিব। একেলগে আকৌ ভাৰত মাতা কি। আমাতকৈ ডাঙৰ অঞ্চলটো বাইদেউবিলাক কম নহয়। তেওঁলোকতকৈ আপোনালোকে বেছি। ভাত খাই আহিছে নেকি আপোনালোকে? পুৰা জোৰদাৰ আছে। Guys, election campaign a kache. Bharat माता की। Kanuma to ho hi kol ho ta dang ho ngen. Narendra Modi, Amar Singh Tisso, Amar Singh Tisso. আজি ইষ্ট কাৰ্বি আংলং ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি কাৰ্যালয়, জিলা কাৰ্যালয়, ধনশিৰি কনষ্টিটুৱেঞ্চি তৰফৰ পৰা বিশেষকৈ কংগ্ৰেছ পৰিয়ালে আজি নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া তৃতীয়বাৰ কাৰণে প্ৰধানমন্ত্ৰী বনোৱাৰ স্বাৰ্থত আপোনালোকৰ মূল্যৱান ভোট বিপুল ভোটে অমৰ সিং টিছ'ক জয়যুক্ত কৰাৰ স্বাৰ্থত গৌৰৱেৰে ক'ব পাৰোঁ, এজন ট্ৰাইবেল হিচাপে ভাৰতবৰ্ষত ৰাষ্ট্ৰপতিৰ জনৰ নামটো, জনীৰ নাম আপোনালোকে জানে? দ্ৰৌপদী মুৰ্মু। মহিলাক ভাৰতৰ ৰাষ্ট্ৰপতি দিয়া হৈছে। গতিকে এই যে পাৰ্থক্য কংগ্ৰেছ আৰু বিজেপিৰ, কংগ্ৰেছ দেখোন স্বাধীন পোৱাৰ পাছৰ পৰাই চৰকাৰ চলাইছে আৰু প্ৰধানমন্ত্ৰী নাৰীও হৈছে প্ৰয়াত ইন্দিৰা গান্ধী, তেওঁ নাৰী হৈও নাৰীৰ কাৰণে চিন্তা কৰিব পৰা নাই। এজন পুৰুষে চিন্তা কৰিছে, সেই পুৰুষজনৰ নাম হৈছে নৰেন্দ্ৰ মোদী। গতিকে নৰেন্দ্ৰ মোদী 2014 চনৰ পৰা ভাৰতৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী হিচাপে তেওঁ কাম কৰি আহিছে। পুনৰবাৰ দ্বিতীয়বাৰৰ কাৰণে 2019 চনতে তেওঁ বিজেপি জিতি আহি চৰকাৰ গঠন কৰিছে আৰু পুনৰবাৰ এইবাৰ তৃতীয়বাৰৰ কাৰণে এপ্ৰিল মাহত 26 তাৰিখে যিটো আমাৰ ভোট দান হ'ব, সেই ভোট দানত আপোনালোকৰ বহুমূলীয়া ভোট, যিটো ভোটে আপোনাৰ জীৱনটো সলনি কৰি দিব পাৰে, আপোনাৰ জীৱন পৰিৱৰ্তন আনিব পাৰে, আমাৰ সমাজ, নাৰীৰ সমাজক পৰিৱৰ্তন আনিব পৰা এই বহুমূলীয়া ভোটটো পদুম ফুলৰ ছবিত ভোট দি আমাৰ প্ৰাৰ্থী অমৰ সিং টিছো ডাঙৰীয়াক জয়যুক্ত কৰাব লাগিব। আৰু মই আপোনালোকক